Abakuru okuruga omu club ya KVC abarimu Irene Kiconco na Barbra Alimi okuruga omu kitongore ekya NSSF nibo baakurira omukoro ogw'okutongozaho empaka z'omwaka ogu eza NSSF KVC Memorial Tournament. Empaka ezi ez'omurundi gwa 26 zigyendereire kwijuka abaatandikireho club egi abahuumwire. Nga tu commemorating aba founders baffe, twasookera ku the late Odeke, kakati and all of them, bonna ababifoundinga bonna bagenze, so it is a commemoration tournament. Baba NSSF baraganisa obushagiki bwa 45 miliyoni okushagika empaka ezi. As we launch the 26th edition of KVC, we are excited that we are starting soon. The teams are warming up. And just like the way the KVC leadership has highlighted, this year around we are going to introduce some new things, and we can't wait to hear the details of that. And more importantly, our youth are going to be engaged in sports, and this is one of the things that people get engaged in for the right cause. Tiimu ezirikurenga 30 okuruga omu mahanga agarimu Uganda, South Sudan, Burundi, DRC, Kenya na Tanzania nizo zahamibwa okwetaba omu mpaka ezi, kandi ez'omwaka oguhwire zikasingwa club za Rwanda ezirimu APR omu bakazi, reero yo National Police ekasinga ez'abashaija.